Awle, Pathien lunginsietna zarin vawizan hun ṭha hun nuom tak el ei hmu nawk a. Ka ringtu chanpui dit takhai, in rengin ei Lalpa Isu Krista hmingin chibai ka buk cheu a nih. Tulai ei inkhar khip a, nun zalen naw em em a, nuom dan khawmin hun ei hmang thei naw. Zinga iem a hung tlung ding ti khawm ei hriet naw. Ṭitna damin ei sip a, lungawi nawna damin, chirna damin, ningintelna damin ei hmang a. Amiruokchu hieng ang kara hai khawm hin ni sien la, Pathien ringtuhai chu thlamuongna ei nei a, chu chu thlamuongna mak le danglam tak el chu vawizan hin puong nawk thei dingin, ngaithla nawk thei dingin Pathienin hun ṭha min pek hi ropui le lawmum ka ti tak zet a nih. Tuta kar tawp tieng hi nihaia thil tlunghai hi hnuoi le van chanchin po po chu a mak tak, a danglam tak, a ropui tak a nih a, ni kumkhuo bawk a tih. Pathien hin thil mak le chanchin tam tak Bible hin a mi hril pekin a mi ziek pek a. Chuonghai po po a tinzawn tak chu Isu Krista hi a nih a. Chuleiin thil po po hi Isu tinzawna Pathienin phuongna chanchin vawng a nih, Bible-a ziek a umhai po po hi. Chu chu chanchin lak tawi hrilna thumal chu gospel ti hi a nih a. Ei ṭawng chun chanchin ṭha ti ning a tih. Chanchin ṭha chu iem a na ei ti chun Isu chu a thi a, phumin a um a, a tho nawk ta a nih ti hi a nih. Isu Krista chu ei suolnahai leiin cross-a chun hemdein a um a, chu chu chanchin ṭha a nih. Isu Krista chu phumin a um a, chu chu chanchin ṭha a nih. Isu Krista chu thina le, suolna le thina chu hnein ropui takin a tho nawk ta a nih, chu chu chanchin ṭha chu a nih. Amiruokchu thina le tho nawknahai kara thil tlung Isu phumin a um a ti chu iengtin am gospel chanchin ṭha ni thei ta ti hi vawizan hin ngaituo tlang inla ka nuom a nih. Isu Krista kha Zirtawp niin a thi a. Bible thiemhaiin an sui dan chun zing dar 9-in a thi a an ti a nih. Zing dar 9-in a thi naw, zing dar 9 khan hemdein a um a. Chun zantieng dar 3 velin a thi a nih an ti a. Chuong a ni chun darkar 6 vel sung khan Isu Krista kha fel takin a thi tina a nih. Chun Lalpa ni zingkar inhma takin a tho nawk a. Hi a tho nawkna hi ei zuk en chun second tlawmte sunga Isu Krista hi a tho nawk el dingin ei ring a nih. Chu chu hriet theiin a um bawk a nih. Tirko Paula'n Korinth khatna bung 15 chang 52-na chun hieng hin a hril a. Mit khap kar loa sukdanglamin um vawng ta ngei tih, tiin a hril a nih. Chun hi hi bung bawka hin chang 20-na chun Krista chu mithi laia inthokin keithoin a um tak zet a nih. A inhai tho hmaṭhuoitu a lo ni ta tiin a mi hril bawk leiin tlana inthoka Isu a tho nawkna hi mit khap kar chau, second tlawmte sung a ni ding a nih ti chu ei hriet thei a nih. Chuong chu a lo ni chun Isu Krista kha a thi fel hun sung kha darkar 6 a ni a. A tho nawkna hi second mit khap kar chau a lo ni chun chu darkar 6 le mit khap kar chauin Isu Krista hi a thiin a tho nawk a ni a. Mi thiemhaiin an sui dan chu darkar 36 sungin hi hi gospel ei ti, gospel intlungna thu lungphum pathumhai a thina le phuma umna le a tho nawkna hi darkar 36 sung a tlung vawng a nih an ti a. Chu chu a lo ni chun a naw le a thi a, darkar 6 sungin a thi a, second tlawmte, darkar 6 le second tlawmtein a thi le tho nawknahai zo chun phuma umna sung hi chu ei zuk ngaituo chun darkar 30 vel ding a ni chu. Darkar 30 vel ding veng vawng hi phumin a um a nih. Chuleiin hi gospel chanchin ṭha ei ti lai khawm hin phuma umna hi a poimaw a, a poimaw ni ding a nih. Hun a lak sawt tak a lo ni a nih. Amiruokchu a poimaw ang dungzui thu hin, hi a thina phuma umna le tho nawknahai laia a pathuma hin hril a hlaw naw tak a. Amiruokchu hril a hlaw naw lei hin a poimaw naw a nih tina chu a ni naw a nih. Zirtawp zan khan a thi a, Pathienni tuk a tho nawk a, vawisun hi Inrinni a ni a, Judahai Sabbath, Isu tlana a zal ni a ni lei le, ei beisei innghatna gospel lungphum pathumhai laia pakhat a ni leiin vawizan hin Isu Krista phuma umna le ringtu nun inzawmna ei hril tum a nih. Ei chang innghatna dingin Korinth khatna bung 15 chang 3 le chang 4-na hi ti mei ti. A hmasa takin ka i hmu ve bawk chu ka hril sawng cheu kha. Khanga Krista chu Pathien Lekha Thuhril ang peia ei suolhai leia a thi a, An phum a, Pathien lekha thu ang peiin ni thum nia keithoin a um a. Pathienin a thu thienghlim ei tiem chu ei renga chana mal mi sawm pek raw se. Doctor William Bill Hamilton hi mi hmingthang tak a la ni a. A hmingthangna san ruok chu Pathien thu a fepui dan an dik naw leiin a hming an thang ve thung a ni hi pa hi. God is dead theology. Pathien chu a thi ta ti inchuktirna mak le danglam tak el hi ama hi hriet lar a nina chu a nih. Hre ngei ti, God is dead theology a hung suokna ti hai chu ei hriet vong naw khawma, hi hi a counter-na hi, God is not dead, God's not dead ti hi movie hai khawm siem a ni a, a hla hai khawm sak lar a nih. Hre em em ei ti. Ama hi pa mei mei ni lo, Pathien thu inchuktirna, Pathien thu inchukna tieng khawm inril em em, doctorate degree nei ngat a ni a. New York khawpui Colgate University-a theology inchuktirtu pakhat a nih. Pathien a thi ta ti a hung suokna hi a experience an thawa hung suok a ni a, hieng hi a nih. Kum 1938, Pathienni chawhnung voi khat chu Doctor Bill Hamilton hai inkawlin thil rapthlak tak a la tlung a nih. A china inthoka ruol ṭha em em el mi pathum hai chun insawisak tuona tiin pipe bomb an siem a. An inkawl hai, an ṭhenawm hai chu va suk bar khai a, van ṭhi ding an ti a nih. Va suk puok a. Chu an thil ngaituo ang ngei chun an va thaw ta ngei a nih. An va suk puok a, inring takin a hung puok a. Amiruokchu an beisei angin thil a tlung ta naw. Anniin rapthlak takin an tuor a, sietna an chunga tlung ta a nih. A ruol pakhat pa chu a hmuna a thi tawp nghal a. Chu chu Episcopalian a nih. Kohran pakhat. Christian ringtu kohran pakhat a nih. Chun a ruol pahnina chu thi sawngin hnuoia chun a tlu nawk tawp a. Na takin a hliem a tuok a nih. Chu chu Roman Catholic a nih. A ruol pathumna pa ruok chu a mithi vun khawm an hlip naw. Him philin a suok a nih. Ama pa hi, a pa chu Pathien a um khawm ring nawtu a ni a. Chu chun Pathien khawm a um naw ti a, atheist a ni chu. Chu ang ringtu, Pathien khawm a um naw, Pathien a um naw ti ringtu naupa chunga him philin a suok a, Christian dang mi pahni hai, pakhat a thi a, pakhat na taka chunga hliem chu Hamilton-in zuk hmu chun a lungril a buoi ta a nih. An dawn ta a nih. Ieng leiin am le Pathien mihai hi an thi a, Pathien hre ngai lo hai hi an naw le an dam am a na. Mi poi hril lo haiin an tuor lai hin Pathien hi ieng am a thaw ni a, khawti'm Pathien a um a ti kha an dawn ta a nih. A buoi em em a, khang khan hun sei tak a hmang a, a tawp a tawp a chun hi theology hi Pathien hi a um naw nih ti hi a hung hril suok ta a nih. Hi inchuktirna hi New York khawpuia, America khawpuia ti ngei ti. April ni 8, 1965 khan Times Magazine-a Pathien chu a thi a nih, Is God dead ti kha pen tui sen ngat a print-in an hei suklar ta a, a ram chu an hning ta a nih. Chuleiin chun pastor dam, kohran ṭhuoituhai dam kha an indawn a, Pathien chu a thi ta a nih ti. An indawn, an indawn a, tawp a tawp a chun Billy Graham kuoma hi hi question hi a fe a. Billy Graham chun, "Ehe, Pathien chu a la thi naw ning a tih, voituk khawm khan kan biekpui a ni nawm," tiin Billy Graham chun a lo dawn a nih. Unauhai, Doctor Bill chun a chunga thil tlung chu a en vel a, thina chen chau a hmu a. Thina chen chau a hmu phak a, sietna chen chau tlung kha zuk hmu phak a, sietna khela, thina khela, hringna Pathien chu a hmu ta naw nih, a poi em em a nih. Hi pa hringnun hi. Doctor Billy Graham nawk thung ruok chun, Pathien hi a thi naw nih, a hring a nih. Voituk khawm khan kan biekpui a nih, tiin a hril nawk thung tlat a nih. Tlana zal hin hnein a um a ni naw a. Thina chu hne dingin tlana a lut a nih, ti hi a ni lem a nih. Chuleiin chun vawizan hin thina khel tlan khur inthim tak hi iengtiang am ringtu a nei hmasuon ding a nih ti hi Pathien hin cross chau khawm ni loin zuk en inla hi chieng em em a hmu chu. Tlan thim chu a chun Isu chu zu zal a ti a. Chu chu ieng leia zu zal ding am a ni a ti chun ei ta ding a ni chu. Cross-a thi kha ieng leia thi am a na, ei ta dinga thi a nih. Thlan thima chun ieng leia Isu chu a lut a ṭul am a na, a zal a ṭul am a na ei ti chun ei ta ding a ni chu. Kha kha a tawpna ding a ni naw ni ti hi, hi lai hin ei chieng ding a nih. Thlan khur inthim tak chu a mi zu sukvar pek dingin Isu chu a zu zal a nih. Thlan khur dei tak el chu mi zu suklum pek dingin Isu chu a zu fe a ṭul a ni nawm. Thlan khur hi a poimaw em em a nih. Hmun ṭium tak el chu, hmun thlamuong um taka eini ringtuhai ta dingin a mi zu siem pek a ṭul a ni nawm. Chanchin Ṭha lawmum bek bek chu thlan khur hi Isu phuma umna hi a ni a nih. Ei Pa Pathienin hi hi lei hin a nih. Ei Pa Pathien chatuon remruotna chun thlan khura Isu a fe ding hi, a hlawtlang ding hi a ṭhang a nih. Isu cross-a a thi ding chau kha a ni naw a. Cross fe tlang a ta, thlan khur khawm a fe tlang ding a nih ti hi Pathien thua ei hmu a nih. Pathien chatuon remruotna a nih. Chu chu vawizan hin ei zuk hril nuom chu, vawizan hin Pathien remruot dan ang takin Isu hi phumin a um a nih ti hi ei hril nuom a, pakhatna dinga chun hi hi ka hril nuom a nih. Isu taksa hi a hmawn hmang hi Pain rem a ti nawh. Isu phuma umna hi Bible thiemhai chun a thi ngei a nih ti namdetna niin an hril a, indik ngei bawk a tih. Amiruokchu ka mimal ngaidan chun a thi ngei a nih ti sukdetna nek hmanin buoina siemna hril neu neu a tam khawp el thlana Isu a zal lei hin. Entirna dingin pakhat chu swoon theory ti hai dam. Isu Krista kha an vuok a, rinumna harsatna tam tak a tuor a. Kha kha a thisen dam a suok rawn ta lo lei khan, khaw hmawl hre lo naw um a, thi a ngai a ni a, chuleiin chun an lak thlak a, thlana an va sie khan, thlan dei um khan, a hung har nawk a nih ti ang dam theory um a. Chuonghai dam chu hung suokna san hi, thlana a lut lei chu ni chu ti. Thlan kha lut lo naw le Rom mihai chun hieng hin an thaw hlak a nih. Rom mihai thaw dan chun, mi suol thiem naw chang, thi dinga an rel khanga an sukhlumhai chu cross-a khan an taksa hmun chenin an umtir hlak a nih. Chu chu dam chu lo ni sien la chu, Isu Krista thlan khur hraw lo khang khan lo thi hmuntirhai sien la chu, iengkhawm buoina chu um naw ding a na. Thi hmun rak hnunga um hnung khawma, ehe, a thi naw, a thi tak tak naw le tin chun chu mi nuizat um mei mei an lo ding a nih ti. Amiruokchu chu Pathienin a phal naw nih thi hmun kha. Rom hai dan, Rom mihai dana Isu Krista a taksa cross-a khanga a thi hmun kha Pathien remtina a ni naw nih. A humhim a nih Pathienin Isu Krista a taksa hi. Annawleh chuong chu ni lo a, an lo induok lawk ang taka Isu Krista kha, a taksa kha, a ruong zalna hmuna a va zal ding khawm lo ni ta sien la, Judahaiin an hmu ta. A zing khan ni ropui ni ding ni nih. Chu chun an hmu ta em em a, an hemdehai kha thi vat vat hai sien la ti kha an nuom ta nih. Chuleiin chun, va en fel a, an thi am an thi naw am kha, an hemdehai kha va en fel ding khan thu an rawt ta nih. An lo va en fel a, a thi naw an lo lo man chun an kehai vuok thliek ding ti kha nih. Chu ang tak chun an fe a, an va en fel ta a, a thi naw pahni an lo um ta ngei a nih. A chang tieng le voi tieng an hemdehai khan lo la thi naw leiin an ke an vuok thliek pek a nih. Isu Krista ruok kha chu a en fel dinga va fehai kha tu ham an ni a? A ṭhuoihruoihai an ni nawh. A hnungzuihai an ni naw nih. A hemdetuhai ngei an nih en fel dinga va fehai kha. Chun an va en fel a, Johan bung 19-na chun iengtin am a mi hril a? Nisienlakhawm Isu kuom an hung a, a thi ta zing ti an hriet a, a kehai an sukthliek ve nawh tiin ei Bible chun a mi hril a nih. Chun ei zuk tiem suk pei a, hi lai hin Pathien kha thu, a ru pakhat khawm sukthliek naw ni ti a tlungna dingin chuong thil chu a hung um ta a nih tiin chang 36-na chun a mi hril bawk a nih. Unauhai, a chieng tawk em em el a nih. Iem a na hi laia Pathien thuin a mi hril nuom chu, Isu taksa hi a hmawn hmang Pain rem a ti nawh. A sakruong a siet hi Pain rem a ti naw nih. Cross-a a thi chen kha chu hril ruol loa a tuorna leia mihriemhai hmel nek hmana suksietin um a nih ti Isai ziektu khawm chun a mi hril a nih. Nisienlakhawm cross thina kher chala inthok hin chu thil ṭha naw hrim hrim iengkhawm a chunga a tlung ding a ni ta nawh. Cross-a a thina a thlarau an thla chara inthok hin chu Isu Krista chunga hin a taksa hi Pathien a hum ding a nih. A chunga thil mawi naw le a ṭha naw iengkhawm a tlung ding a ni ta nawh. Pain rem a ti ta nawh. A thina ding le a thi dan dinghai chungchang thu chu hril lawk a um a, chuonghai ang tak chun a tlung kim vawng ta. Isu Kristan iem a ti a, cross-a khan a kin ta. A kin ta. Zo fel vawng a ni ta. Pa lung a awi ta. Chu chu entirna ding chun Jerusalem temple-a puonzar chu a sip a inthokin a hmar chen a hung thler suok vawng ta a nih. Pa lung a awi an ta. Ei suolnahai leia ansie a chunga tla chu hlip a ni ta. Awle, tuhin chu khel chara thil tlung ding Pathien thu hril lawkhai chu a tlung kim vawng ding a nih. A thina ding chungchang thua Pathien thu hril lawkhai a tlung kim vawng a, a kin ta. A thi ta ni Isu Krista hi. Chu chu khel chara Pathien thu hril lawk, zawlneihai baua Pathienin a lo hril lawk Isu Krista a taksa hi a hmawn hmang ding a ni naw ti khawm a tlung kim ngei bawk ding a nih. Isai chun iengtin am a hril a hi hi? David-in iengtin am a hril a? Ka thlarau chu Seol kuoma i maksan awm si naw a. A mi inthieng hi hmawnna hmu i phal awm bawk si naw a, tiin Lal David chun Sam 16-na chang 10-na chun hieng hin a lo hril a nih. Hi hi Lal David hi a ziektu ni sien la khawm Isu Krista chungchang thu a hrilna a nih ti chu Peter, tirko Peter-in Pentecost ni a thu hril lai khan uor takin a hril a nih. Thilthawhai bung 2 chang 29-na chang 32-na chun tirko Peter-in hieng hin a hril a nih. Unauhai, chi thlatu David chanchin hi ṭi loa in kuoma ka hril cheu a, ama chu a thi a, phum khawm an phum ta annawm, a thlan khawm tu chen hin ei kuoma a la um zing a. Ama chu zawlnei a na, Pathienin a ṭhal be a, tu amanih a ṭhungpha chunga an ṭhungtir ding a nih ti inkhamin a hril ti a hriet a. Chuong chu a lo hriet lawk zing leiin Krista thonawkna ding thu a hril a nih. Mithi khuoa maksanin a um naw a, a ruong khawmin hmawnna a hmu bawk naw tiin, chu chu Isu Pathienin a kei thonawk ta hrim a. Chu chu kan reng hin a hretu kan nih. Tirko Peter hin hi lai hi David-in a lo hril, David-in a lo hril lawkna hi Isu Krista chanchin hril lawkna a nih. A taksa chu hmawn hmang ding a ni nawh ti hi chieng takin Peter hin a mi hung hril hriet nawk a ni lai hin. Chu chu el chau khawm chun le tirko dang pakhat, ropui em em el tirko Paula khawmin bung 13-na chun hieng hin a hung hril nawk ta a nih. Hi hi thu bawk hi tirko Paula khawm chun a hung hril a, hieng hin a hril a nih. Hmawnna hmuna fe nawk lo dingin Pathienin ama chu mithi laia inthokin a kei tho ding zie thu chu hieng hin a hril a nih. David kuoma lunginsietna ka i tiem tlathai kha nanga kuoma peng ka che tiin. Chuleiin hla dangin i mi inthieng chu hmawn hmang phal naw ti ni a, a ti bawk a. David chu Pathien rorel pek angin Adam ruolpuihai rong a bawl zo khan a ininghil a, a thlatuhai kuoma an inzal a, a hmawn hmang ta a nih. Pathienin a kei tho ruok kha chu a hmawn hmang naw kha. Tirko Paula hin a hung hril fie chieng em em a nih. David-in hi laia a lo hril lawk hi Sam-a hin iengtin am a lo hril lawk a? Ka thlarau chu Seol kuoma i maksan awm si naw a, i mi inthieng hi hmawnna hmu i phal awm bawk si naw a, a ti hi Lal David-in. Isu Krista an lo hril, Isu Krista chanchin a hmawn hmang naw ding a nih ti Pathienin hmawn hmangna hmu loa Isu phuma um hi Pathienin Lal David kuoma a thutiem a sukpuitlingna a lo ni a nih. Tirko Paula'n a hril chu Lal David chu a thi a, a thlan khawm, thlana khawm an phum a, a thlan khawm a lo um zing a, a ti a. Amiruokchu a hmawn hmang ta a nih ti a nih hi lai hin. A hmawn hmang ta a nih, chang 36-na chun a ti a nih. Lal David chu a hmawn hmang ta a, Isu Krista ruok chu a hmawn hmang naw a nih. Pathienin a hmawn hmang a phal naw a nih. Zuk ngaituo chet chet ro hi thil mak tak ropui tak a la nih. Thi thei si. Thina in a chunga thu a nei zawm thei si lo Isu Krista hi. Ei Pathien, ei Lalpa ni chu. Thina hmaṭhuoitu el chau ni loin, thlan khur mi ver pektu, ei hmaṭhuoitu ni chu. Thlan khura lo zaltu, ei aia lo zaltu Isu Krista ni chu. A ropuina san tak chu ieng am a na ti chun, thi thei chu ni a, thi a, phumin a um a, thina in a chunga thu nei zawm thei si lo a nih. Iengtin am chu chu ei ti thei a? Hmawn hmangna a phal, a hmu Pathienin a phal naw a nih, a Pain a phal ta naw a nih. Mithi chun Mi a thi chun a taksa chu a ṭawi a, a hmawn hmang ding a nih, a hmawn hmang hlak a nih. Chu chu khawvel dan, leilung dan a nih. Hmawn hmang sien la mak ti naw mei ni. Hmawn hmang thei naw sien la, thi si hmawn hmang thei naw sien la, chu chu a mak ding a nih. A mak ding a nih, chu chu a mak reng bawk a, chu chu thil mak chu ni Isu Krista chunga thil tlung hi. A thi a, cross-a hemdein a um a. A ruong an lak thlak a, an phum a. Hmawn hmangna hmu thei si lo a nih. Isu Krista taksa hi. A san chu ieng am ti chun, Pathienin a phal naw nih a naupa hmawn hmang. A ruong inhlawm dingin Pathien hi a hung ding a nih. A naupa hlawm lai taksa hi hmawn hmang a phal naw nih. Isu taksa hmawn hmang, Isu taksain hmawn hmangna hmu naw ding ti thutak hi ei ta dinga chanchin ṭha lawmum bek bek el a nih. A ni tak meu el a nih. Ei thlamuongna ding a nih. Ni ṭha naw mi sukhrattu ding chu hi thutak hi a ni ding a nih. Hnuoi beiseina inhningin mitthli hai tla hlak sien la khawm, ei innghatna ding chu hi thutak hi a nih. Ei thlamuongna ding chu hi thutak hi a nih. Thi sien la khawm, thina chun a chunga thu a nei zawm thei naw nih. Hmawn hmangna el chen khawm hi a chunga, a taksa chunga a tlung thei naw nih, Isu Krista hi Pain a phal naw nih. Ringtu nun, a naw leh, ei ringtu nun hi iengtin am hi, ieng angin am inzawmna a nei a hi thutak le hin? A nei char am a nih? Nei e. A nei ngei a nih hi thutak le hin, inzawmna a nei ngei a nih, eini ringtu nun hai. Ei Bible chun iengtin am a mi hril pek a? Ei Bible-in a mi hril pek dan chun Krista taksa chu kohran hi a nih. Krista taksa chu kohran hi a na. Chu chu nang le kei hi ei nih, kohran chu nang le kei hi ei nih. Iengtin am tirko Paula'n a mi hril a hi lai chungchang thu hin? Chuongchun, Korinth khatna bung 12 chang 27-na chun hieng hin a hril a nih. Chuongchun nangni rawi hi Krista taksa chu in nih, a mi ti pek a. Chun ama bawkin, Kolosa bung 1 chang 24-na chun, a taksa chu kohran hi a nih, a hung ti nawk a nih. Hi naw khawm hrilna tam tak a um a nih. Krista taksa chu kohran a nih. Krista taksa chu kohran a nih a, kohran chu nang le kei hi ei nih. Ei ta dinga thlamuong um em emna chu, hmawn hmangna hi kohran Krista taksa hin a tuok hi Pain a remti naw nih, Pain a phal ta naw nih. Hi lai thutak hi nakie thina khela la hung indik ding chau chu a ni a. Thlarau tieng panga chu. Amiruokchu, vawisun khawm hin taksa rama ringtuhai ei kalchawina khawm hin an dik thei mek zing bawk a nih. Ringtu kan vawizan hin ka ringtu chanpui thlamuongna nei loa, ṭit dawr dawra, beidawng taka, lungngai taka um i ni chun vawizan hin kan fui che a nih. Hi i muongna ding, i thlamuongna ding chu a ni nih. Sietna chu i chunga tlung thei. Amiruokchu, siet let derna ei ti, thluk sawbelna, hmawn hmangna hi kohran chunga tlung naw nih, Pain rem a ti naw nih. Tulai khawvel buoina hi hang en a. Ei thlirna tieng tieng chanchin ṭha hriet ding a um nawh. Zinga iem a tlung ding ei hriet nawh. Program khawm ei siem ngam nawh. Hi lai hin ka ngaituona a hung um ta nih. Tulai ei khawvel buoina leia ṭi, lungngai le beidawng ei um am? Um ngei ei tih. Ka hei en a, ei hriet seng a nih. Inkhar khipin ei hung um a, lockdown. Tuol khawm suok thei lo. Mamaw khawm la thei lo. Sin ei thaw nuomhai khawm thaw thei loin ei um a. Hin ei mizie chu hung lang ta nih. Ei nina tak tak chu hung lang ta nih. Krista chanchin ṭha phuma umna ropui, thina chun a tawk thei a, eini aiin a thi ti a, amiruokchu phumin a um khan, thina chun hmawn hmangna khawm a sawmsa ngei a chu, hmawn hmangna khawm a chunga tlung thei lo a, Isu Krista thilthawtheina hi kei hin a tlung char am, ka chang char am ti hi, hi lai hin ei insuifie ṭul a nih. Zuk in en chen, ching chat chat en la. Lockdown a hung um char a, ei mawna migrant workers an buoi se nghal. Nitin fak fawm zawnghai ei buoi nghal. Fak ding ei hung tlasam nghal. Iem maw ka fak ding tiin ei buoi nghal a nih. Chu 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 taksa ram a nih a. Zuk in social thei tak tak khawm ni naw mei ni. Zuk thlasam nghal el chu. Amiruokchu ringtu, ka ringtu chanpui vawizan hin ka zuk indawn che a nih. Ieng leiin am ei thlasam nghal a na? Ieng leia ṭam nghal am ei nia? Zuk inngaituo ngei ei tiu. Ni ṭha naw fak ding zawng tum ei tam khawp el. Lockdown a hung um a, mathei loa suoka fak ding zawng tum ei tam ang hin, ringna tieng pang khawm hei en inla. Biekin kawthai a hung khar a, biekin darhai a hung ri ta naw a, ei fe thei ta naw, hla ei sak khawm thei ta naw. Sermon hai ngaithlak ding a um ta naw biekina. Chau tum nghal el ei um a nih. A poi bek bek el a nih hi hi. Hi hieng ding hi ni naw nih. Tu hi lockdown inkhar khip hun hi chak khai lakna ding, suoka a thei naw sa sa a fak fawm ding zawng hun a ni le. Sie khawl sa hai fak hun a nih. Sie khawl sa hai lak dawka fak hun a nih. Phawr dawk hun a nih. Vawizan hin chieng taka ka hril nuom chu, khawvel ei chengna hi ieng angin thaw rak inla khawm, ṭhat tieng pan ta naw mei ni. Ṭhat tieng pan ta ngai naw mei ni, siet deu deuna tieng, siet tieng ei pan pei ding a nih, sie deu deu ding ei nih. Ieng angin ṭawngṭai la khawm, ieng angin thaw la khawm, sie deu deu thaw ei tih. A san chu iem ti chun hril lawk sa vawng a nih, Pathien thuin a mi hril lawk pek sa vawng a nih. Ei thaw ding, ei thaw lem ding nia, vawizana ka hril nuom chu. Sie tuok dinga lo inring lawk hi ei thaw lem ding a ni naw am a nih. Covid-19 ei hmasuon mek a. Hril ka ti cheu. Hi hi chu chu phaivangte mei mei ang a nih. Bible-a ei hmu danin phaivangte mei mei ang a nih. Thlipui le tuifawn sum dum ei lampui ei tuokpui ding a hung mek a nih. Chuonghai chu sai tit tit ning an ta, tlang tit tit ning an ti, lungpui lien tak tak eini ei hrut chang thei lo ding. Chuonghai ang chu ning an ti. An mi hung pan mek a nih chuonghai chun. Inkhar khipna tu hman hei thaw hla ni chun, hei en ro. Inkhar khipna chi hran hran ei la tuok ding a nih. Ṭha ta lo a nih ei khawvel chengna hi. Ṭha deu deu naw tawp a tih. Thessalonika chun en ro. Inremna muongna tieng an ta, chuong lai tak chun khawvel hin inremna muongna, intukthlangna hai a zawng a ni chu. Hmu naw mei ni. Um naw ni chuonghai chu. A sie deu deu ding a nih. A sie deu deu ding a nih. Inkhar khipna chi hran hran ei la hung tuok ding a nih. Tuhin ei ruol tam tak hai chun, ei ringtu chanpui tam tak hai chun an tuok tam mek a nih. Tuhin Covid-19 leiin inkhar khip a, ei suok thei naw a. Ei thlarau phing ṭamna hai, ei dangcharna hai hung zuol a. Ei ṭam tum nghal a ni chu. Amiruokchu inkhar khipna pakhat a tam tak a laia a la hung tlung thei. Suknawm nawna leia inkhar khip dam la hung tul ta sien la, ei mei chang ding an le. Biekin hawng ni ta naw ni a. A ruola ṭawngṭai um ta naw ni a. Pathien thu ngaithlak ti hai chu vana ra, inkhawm ti hai chu vana ra. Ṭi dawr dawrin um i ta, tuta tuol i suok ngam, i suok ngam naw, i ṭitna ang ni ta loin. Misuol nanga sukhlumtu nuomtu ti hai kha hung ṭi ta ngei ta. Chu chu pha chun iem ei chang ta ding. Online sermon dam ei la buotsai a tuhin. Chuong hun inkhar khipna chu hung tlung sien la, online sermon hai dam chu vana ra ni ta ngei a tih. Iem chang ta ngei ta chuong hun chun. Hi hin eini, ei mi zina in, ei mi zi indik tak chu hung inlang ta niin ka hriet a ni kei. Biekin ei hung khar char a, phing ṭam nghal, dangchar nghal, fak ding hre lo nghal. Chuonghai chu ieng ang mi ni ngei ti a. Pulpit-a fak zawng ei ni chu te, biekina fak zawng ei ni chu. Mania fak zawng thei lo, mihai thaw sa fa a hring. Chuong Kristien chu iengtin am ni ṭha naw ei ngir thei ding. Ngir thei naw mei ni. Mania Bible tiem ding ei ni naw am a nih. Mania Pathien dawr ding ei ni naw am a nih. Chu chu ni ta lo a naw le, suknawm natna le inkhar khipna hung tlung sien la. Inkhawm thei ta naw ngei ti a. Biekin dar inri ta naw ngei ti a. Biekin kawr hawng thei ta naw ngei ti a. Sung inkhawm khawm nei thei ta naw mei ni. Tu lem chu sung inkhawm dam ei la nei thei a nih a. Chuong khawm chu nei thei ta naw mei ni a. A ringin ṭawngṭai ngam naw mei ni a. A ringin hla sak ngam naw mei ni. Bible khawm hi phiet ngam ta naw mei ni. Chuong hun dam chun lem ei ruolhai tuok ang hi hung tuok ve tak inla, iem ei chang ding. Ṭamin ei thil ding a nih. Fak ding buoina ei sie nghal el ding a nih. Ei lo inring lawk a ṭul a nih. Tu khawvel ei thaw hla na tak khawm ei hriet lawk naw lei ni loin, inring lawk naw leia ei thaw hla a nih ti chu news-a hei en a ei hriet chieng em em a nih. Ieng leia rambung lien deu deu hai economy hai khawm ṭha em em hai khawm an tlasie a, an tlasie a, tuta buoi sie lam an nih ei ti chun. An hriet lawk naw lei ni loin, inring lawk naw, inring lawk tawk naw lei a ni chu. Hi ang char hi ei ni ding a nih. A mi barakhai ding a ni naw buoina hin. Eini chun ei hmasuon ding a nih. Iengtin am hmasuon ei ta ti chun, ei huoisenna ding chu hi ni, kohranhai vawizan hin. Isu Krista a thi a, phumin a um a nih. Amiruokchu Pathienin a naupa Isu Krista chu taksa hmawn hmangna a hmu a phal nawh. A hum tlat a nih. Chu chu chatuona a remruotna a ṭhang sa a nih. Zawlnei David baua a lo hril lawk a. Chu chu a hung tlung dik a ni ta. Hmawn hmangna chu a hmu phal naw ni ti chu Peterin a hung hril a. Paula khawma a hung hril a nih. Kohran chu Isu Krista taksa a nih. Pathienin a hmawn hmang a phal naw chu kohran hi ni. Thlu naw mei ni, chang naw mei ni, hi hi thu det hin ei ngir a ṭul a nih. Hi thilthawtheina ei ngir naw chun chu suongin samin um ei ta, kawtkhar, biekin kawt a hun khar charin ei buoi ding a ni chu. Fak ding ei hmu naw nghal ding. I ringna hung chau ta, i thlu seng nghal ding. Chuong ding chu ni le, ma khat chara khawm ei ngir thei seng dan dinga hi ei lo inring lawk a ṭul ta ni vawizan hin. Chu chu ei thaw theina ding chun Pathienin thilthawtheina Isu Krista mi pek a nih. Thlu naw ti ni kohran. Kohran ka ti hin, mimal ka ti naw khawm a ni a, a tielpuia kohran ka ti naw khawm a nih. Thlu naw ti ni, Pathienin hmawn hmangna i hmu a phal nawh. I sie tuok, thlipui hrang i tuok leiin, harsatna nasa tak i tuok el thei. Amiruokchu, sie i tuok tak tak, i tluk sie ding le i hmawn hmang ding hi Lalpan a phal naw ni, a remti naw ni. Chu chu Isu Krista tlana a hmawn hmang a phal nawna hin a tarlang a nih. A pahnina dinga ka zuk hril nuom chu, tawitein Isu taksa hi ropui le inzaum taka zal hi, inzal hi chatuon pa remruotna a ni sa bawk a nih. Isu kha misuol pahnihai kara hemde a na. A hemdetuhai hmu dan chun le an ngai dan chun, einiin misuol pahnihai kara Isu suolna nei lo Pathien beramte hmel hem lo chu ei hang hmu a, i mitthlan hang picture la, hang picture la i lungrilin Calvary Cross hang en sin la tu hin mi pathum an hemde a, a laia Isu Krista, a sira pahni, a sira hai chu a dumin hmu naw ti ni. A laia Isu Krista chu hmel hem lo, thienghlim tak a varin hmu ngi ti. Amiruokchu hemdetuhai mithmu chun an reng khan an dum vawng a nih. Misuol hemde an hemde a nih. A lailung taka Isu an hemde kher san khawm hi ka zuk hisap, ka zuk ngaituo dan te te chun mi pathumhai laia hin a suol bik tak a nih tina khawm an inkawktir a ni el thei naw am a nih. Tu khawm hin a laia thil sie hi umzie ei lan nei tir zing a. Entirna dingin tla ei hang inlak a. Thlalak group dam ei hang, group photo dam ei hang nei hin a lai hin ditsak ei nei hlak a nih. Chuonghai chu a puipa deuhai kha a laia ei sie hlak a ni naw. Medal an hang sem a, tu am a laia an inngirtir hlak a. Lawmman chu an dong seng a, amiruokchu a laia an inngirtir tak kha chu a puipa tak hai, a ropui tak lawmman donghai kha an inngirtir. Chuong ang bawk chun Isu Krista khawm a laia an hang sie kherna san hi umzie nei khawm a lo ni el thei rawi a nih. Thi tlak tak a nih, a boss tak a nih ama hi, a suol tak a nih ti an inentirna khawm a ni el thei a nih. A turu tak a nih, a puipa tak a nih an tina khawm a ni el thei a nih. Chuleiin a tlan khawm hi ei en a, hi lai hin hril lawkna bawk a nih. A tlan khawm hi, a tlan khawm hi misuolhai ruong zalna hmuna zal ve dinga ruot pek a nih. Bible-in a mi hril a ni chu chu. A tlan khawm hi misuol turua an hemde a nih, anga an hemde, thi tlaka an hmu ni lei khan a tlan ding khawm an lo ruot lawk sa a nih. Misuolhai ruong zalna hmuna zal ve dinga Isu Krista khawm hi ruot lawk sa vawng lo nih. A hemdetuhaiin chun lo ruot lawk dan a nih. Chuleiin a tlan khawm hi misuolhai ruong zalna hmuna chun zal ve dingin ruot pek a nih ti hi Judahai dan chun an inpui dan, ti nge te Sanhedrin chun mi thi dinga thiem naw an inchangtir ta hai chu, ro an rel khum ta hai chu, an sung le kuohai tlana inzaltir phal a ni naw a. Chuonghai chu an zalna ding hmun pahni hi an ruot pek a nih an ti a. An inzalna ding hmun pakhat chun lunga deng hlum le hemde le raw hlum hai chu zalna ding pakhat a um a. Kawlhnama sun hlum le rak hlum hai chu an zalna ding hmun pakhat an ruot pek a nih. Chu chu Jerusalem khawpui an thoka hla taka an siem a nih an ti a nih. Chuonghai hmun pakhata chun Isu Krista khawm a zalna ding chu ruot pekin a lo um ta a nih. Hi hmun ruot hi, amiruokchu hi lai tak hin Pathien kut chu a hung lang nawk ta a nih. A hang thi fel zet chun mi hausa zalna dinga induonga chun Isu Krista chu a zal ta lem hlau a nih. Hi lai khawm hi thil mak tak chu a nih. Hi thil tlung hi thil tlung pal ni loin, Pathien thu ang taka tlung a nih. Zawlnei Isai baua Pathienin a lo hril lawk ta dai a nih. Isai bung 53-na chang 9-na chun hieng hin a hril a. Chun thil nunse taka thaw ngai loin, a baua hlemna hrim hrim um ngai naw sien khawm, a thlan chu misuolhai kuoma an ruot pek a, a thi hnung chun mi hausa kuom tieng a um a ti a nih. A thlan chu misuolhai kuoma an ruot pek a, a thi hnung ruok chun mi hausa kuom tieng chun a um a, a ti a, Isai chun. Zawlnei Isai hin kum 7 liem ta kha lo ziek a nih a. Zawlnei baua Pathien lo hril lawk dai an ta ni chu. Pathien remruotna chu inkhel loin a hung tlung indik ta char bawk a nih. A sukpuitlingtu dingin Joseph Arimathea mi chu a hun taka chun a hun lang suok, a hun vawrlar ta phut el a nih. Ama hi a chanchin tam tak khawm ei hriet naw. Hi hi Isu Krista ruong a van hlawm zo lem hin chu a chanchin hi ei hriet zui ta naw hrim hrim a nih. Neinungna tieng ni sien hi pa hi, sakhuona tieng ni sien la, mi inlar tak el, ngirhmun ṭha tak el nei a nih ti chu ei Bible hin a mi hril a. Marka in a mi hril dan chun, roreltu inzaum a mi ti pek a. Bung 15 chang 43-na chun, chun Mathai chun mi hausa tiin a hril bawk a nih. Bung 27-na chang 57-na chun thil mak tak el chu a ni hi hi. Pilat khan iengtin am Isu le inzawmna khawm, iengkhawm nei ni lo, thisen inzawmna ni lo, hi hi Joseph Arimathai khuoa mi hi. Isu ruong kha lo pek el nuom ning a ta. Isu Krista khan a thi hma dai khan, thi ka ta, ka tho nawk ding a nih ti kha a hril a. Kha kha Juda mipui khawm an hriet zing a nih. Buoina nasa nawk zo la lo hung um nawk thei a nih ti khawm khan hriet a nih. Khang ang boruok nek nuk kara Isu Krista a sung le kuo khawm ni lo, Joseph Arimathai a mi kha ieng leia Pilat khan lo pek phal a ni am a ti hai dam chu chu thil mak tak a nih. Amiruokchu hi ngai po po hi Pathienin a lo hril lawk ta sa. Isu Krista chungchang thu a lo hril lawk ta sa chu a hung tlung dik ta nih. A hung tlung dikna vawng a nih. Ieng am a na hi hi thil mak hi. Pathien thilthaw a ni chu. Pathien thilthaw a nih. Isu taksa hi ropui le inzaum taka zal hi chatuon pa remruotna a nih. Chuongchun Joseph le Nikodem chun, Johan bung 19 chang 40-na chun hieng hin a hril a. Isu ruong chu an lak a. Judahai inphum dan ang takin thil rim inhnikhai le chun puonzai inhmin an tuom a. Mi hausa Joseph thlan dinga induonga chun an inzal ta nih. A ropui em em a nih. An sukhlum chau el ni loin, mualpho taka misuolhai ruong zalna hmuna inzal dinga ti an lo ruot lawk kha Setan phan a ni chu ti chu chu. Mualpho taka Isu kha siem tum a nih. Amiruokchu a ke ta hril tang khan a kin ta, a zo ta, hi hi hnunga hin Isu Krista chunga hin Pathienin iengkhawm siet a tlung a phal ta naw nih. Isu Krista a naupa hi a hum tlat ding an ta. A zo ta nih, sandamna sin, intlanna sin kha a thaw zo ta nih Isu Krista hin. Chuleiin chun a hril lawk tahai kha thina ding chungchang thu tlung dik ang bawk khan, tuhin phuma umna ding chungchang thu khan a bat a batin a hung tlung dik a. Ruot lawk sa, misuolhai ruong zalna hmuna zal dinga ruot lawk lo ni sien la khawm Pathienin a phal nawh. Ama chu misuolhai lai zal naw ni. Mi hausa thlana chun a zal ding a nih. Joseph, mi hausa, mi neinung, mi inlar. Amain a thlan dinga a siem. Mi hausa thlana chun Isu Krista chu a zal ta hlak a nih. Pathien hin unauhai, Isu Krista kohran a taksa hi a mawi naw ding a phal nawh. A hming siet ding a phal naw nih. A hming chawi ding a phal naw nih. Phal ngai naw nih. Isu Krista taksa hi Pathienin a hum ding a nih. Hi hun ṭha naw tak ei tuok a hin, chauin ngui naw mei niu, thlu naw mei niu. Pathien hin a hmawn hmang naw ding chau hi a phal naw ni le, a hmawn hmang naw ding hi Pathien a phal naw chau khawm a ni le, mawi lo taka Isu Krista a taksa an ke let vel ding khawm kha Pathien a phal naw reng reng a nih. Chawimawina Isu Krista hi a pek a nih. Ṭha takin Judahai dan indik takin an buotsai a taksa chu. Chuongchun an thlana chun an phum ta nih. Puonzai inhmin an tuom a. Iem a na hi lai inthawkin ei hriet ding ei ni ta dingin. Setan remruotna hi ei hringnun hin puitling ngai naw ni. A tawpa chu Pathienin hnena chang ding a nih. Pathien mi hausa Isu thlan chu a ruot pek ta che ni i ta ding khawmin nang vawizan hin chu chu hre rawh. Pathien mi hausa Isu thlan chu i ta dingin ruot pekin a um ta. Ama chun i tlawm lai ruong chu lang a ta. Thil rim inhnik chu nal a ti che a. Puonzai inhmin tuom bawk a ti che a. A khuma chun thlamuong takin zingkara kei tho ding chen an zal tir ding che a nih. Thlan hi iem a ni ei ti chun Isu Krista zalna a nih. A khum a ni chu ti. Hi hin nang khawm thlamuong taka i zal thei ni vena ding chun mawi takin a dan famkim, rawl famkimin Pathienin ropui takin hi lai hin a lan zaltir ding che a nih. Chu chu ei ta dinga hamṭhatna a nih. Setan hi hun hrosain thil hi nasa takin hung thawin Pathien rorelnahai dam hi hung let khum tum sien la khawm Pathien a hun taka hung che a, a che ta naw ding am a ni aw, a hung chang ta naw ding am a ni aw ei ti khawmin a hun taka Pathien chu hung che a, a lo hril lawk ta ang ngeiin indik chat chatin hieng hin thil chu hung tlung a nih. Isu phuma awmna khawm hin chu chu hung tlung indik a nih. A taksa hi tlawm tak ni sien la khawm a ṭuoi hmang ding, a hmawn hmang ding a phal naw. Hril lawk ang ngeiin a humhim a nih. Hmawn hmangna um loin tho nawk dingin Pathienin Isu Krista taksa chu a humhim a nih. Pathienin a phal naw, a remti naw a nih. Chu ang bawk chun Isu Krista taksa hi ropui le inzaum takin an zal a. Chu chu chatuon Pathien remruotna a ni bawk a nih. Chu ang tak chun Isu Krista taksa i nina angin nang khawm hi hi thil pahnihai inṭawmpui ding a nih. I taksa hi hmawn hmangna hmu naw nia, Pathienin a la kei tho nawk ding a nih. I taksa hin mawi naw takin, inzaum lo takin, hmingse takin, mualpho takin, Setanin misuolhai lai inzaltir tumin phan sien la khawm a ruohmannahai popo chu Pathienin sukthlawl pek vawng a ta. Nang hi ropui takin mi hausa zalna chun i la zal ding a nih. Isu Krista'n i hma ṭhuoi a nih. Chuhai chu inthlamuong ei ta. Hma tieng thil hung tlung dinghai ei hriet naw khawma, hi thilthawtheina, gospel thilthawtheina hin ei hringnuna thu hrilin Pathienin thilthawthei takin a hma tieng, ei hma tienga ei fe pei theina dingin hi a chanchin ṭha ei hril hi Lalpan ei renga chana mal mi sawm pek raw se. Amen.